Hola, me llamo Skyler. Me llamo Toby. Hoy Me llamo estamos Andy. cocinando los tacos de pollo. Los ingredientes son la lechuga, salsa, los tomates, maíz, pollo y los tacos Tortilla de español. y queso. Primero ponemos el pollo en el tazón y mezclamos el pollo con las manos. Ponemos la mantequilla en el sartén y lo calentamos. Segundo, ponemos el pollo en el sartén por 3 minutos y luego se agrega el condimento para el pollo. Cocinar el pollo hasta que esté café. A continuación, nosotros agregamos un vaso de agua a la carne. Después, revolvemos la carne en agua y los condimentos. Próximo, lo dejamos hervir por 3 minutos. Ponemos los tacos en el horno por 10 minutos. Después de hervir, lavamos la lechuga. Picamos la lechuga. Pico el tomate. Ponemos el tomate y la lechuga en el tazón. El siguiente paso es poner el pollo en el taco. Y agregue la ensalada. Tomato. Queso. Y salsa. Da. Comiste nuestro taco.
Muy bien, delicioso. Sí, señor. Y eso fue nuestro proyecto de español.